Ni yɛri niriba shɛm nyɛla yaa, zomiya Naawuni, a yi kuni dooyili ka a niya nyɛla ni kuni ŋɔ, n kunila dooyili ni nti ʒini ka dɔɣi bihi ka bihi maa mali alibarika. A nya ti ni ʒiya ŋɔ ka a be dooyili ka bɔri ni a du n-tam garo zuɣu, a ni kurimi a ni dolila tiŋa m-po Naawuni hal a kuli mili o nia ka a na nyɛ paɣisaribila be dooyili ka pa garo zuɣu, a ni kurimi tiŋa nyini n-ku doya maa. Naawuni zuɣu dama doro n-yɛn gbaai gbaari shɛli ka bɛ zaŋ a sɔŋ tiŋa di ku tooi do n-garo zuɣu ka binyahari maa zaa jiranbiisa maa zaa beni maa rɔbila ni bi chaŋ to a ni dɔni tiŋa min the nutshell n ku yɛrimi zomiya Naawuni a kuni dooyili cham ti niŋ a duties as a woman nyin doo maa gba zom a Duuma Naawuni di zaŋ paɣa maa zaŋ lɛbi Punching bag. Punching bag ka di nyɛla ŋun yi ku niŋ shɛli domin o bɔri buri zuɣu ka a mali o buri hali n-ti ŋme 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 n-ti o daŋa ka di nyɛla domin a mali yaa yiŋ o bee a mali yaa luɣili kam ni yɛn niŋ lala di yɛn chaŋla free. You see, a conscience bɛ yɛn chɛ a.